Africa Live, Africa Plus, ni Iteka Dontiera. Uno munsi aho tugomba kurabira hamwe ku iduga ry'igiterwa kakao. Dutangura kwibaza, mushaka kwibaza, kakao ni igiterwa kimeze gute? Kakao ni igiterwa bahinguramwo ico tuzi benshi cyane cyane nka shokora. Ico giterwa gikunze kuboneka cyane cyane mu gihugu ca Ghana na Cote d'Ivoire ndetse na Brazil. Mu mwaka rero w'2024 harabonetse, mu mwaka uheze harabonetse iduga ry'ico giterwa. Murashobora kwibaza iryo duga ryavuye kuki, byagenze gute? Ku makuru dukesha France 24, haraheze amezi 3 ico giterwa caraduze. Ndetse tubibutsa yuko ivyo bihugu Ghana, Cote d'Ivoire bitumbereye muri Afrika y'Uburengero, ari ivyo bihugu bisanzwe biproduiza ico giterwa ibice 60% kw'isi yose. None kugira ico giterwa kiduge vyoba vyavuye kuki? Ico vyavuyeko ni uko habaye ihindagurika ry'ikirere muri ivyo bihugu ari nababwiye, Ghana, Cote d'Ivoire ndetse na Brazil. Ndetse ico giterwa ca kakao kiraterwa n'ingwara, aho waca usanga abarimyi umwimbu bari biteze si wo baronse par rapport ivyo bari bateye, kubera iryo hindagurika ry'igihe ibiterwa vyarononekaye, vyatewe n'ingwara, nta mwimbu baba bakironka nk'uwo bari bizeye. Cengera ko ndababaza mwebwe aho mutumbereye, iyo shokora ndazi murabibona, ayo mashokora, iyo shokora mwebwe murabona bahingura iva muri ico giterwa ca kakao, igiciro cayo caraduze canke caragabanutse? Tuciye tuja kuri ico cihindagurika ry'ibirere n'ikindi, mwebwe aho mutumbereye, aho muherereye ndetse n'ahandi hose kw'isi yose, iryo hindagurika ry'ikirere ni cahe igiterwa mubona caduze igiciro, bivuye yuko ikirere cahindutse ata mwimbu mwinshi wahabonetse, canke bivuye yuko catewe n'ingwara iyi canke kuriya anya? Kuko ihindagurika ry'ibirere si ngaha iwacu gusa, n'ahandi ririca vyinshi, cane cane mu mwimbu no mu iduga ry'igiciro vy'ibiterwa tuba twateye. Rero mukomeze mushigikira abarimyi bacu, murumva yuko bahangana n'ibibazo bikomeye cane, hama twongera twiyumvira dutorera n'inyishu ivyo bibazo. Africa Live, Africa Plus, murakoze cane.